Матфей, 25 бүлек. Күктәр батшалығы ул вакытта бына нимәгә оҡшаш булыр. 10 ҡыҙ ҡулдарына яҡтыртҡыстар тотоп кейәү ҡаршыларға сыҡҡан. Уларҙың 5-һе алйот, 5-һе иһә аҡыллы булған. Алйоттары яҡтыртҡыстарын алған, ә үҙҙәре менән май алмаған. Аҡыллылары иһә яҡтыртҡыстар менән бергә һауыттарҙа май ҙа алған. Кейәү тотҡарланыу арҡаһында ҡыҙҙар ойой башлаған һәм йоҡлап киткән. Төн уртаһында кейәү килә, уны ҡаршыларға сығығыҙ тип ҡысҡырған тауыш ишетелгән. Шунда бөтә ҡыҙҙар уянып, яҡтыртҡыстарын рәтләргә тотонған. Алйоттары аҡыллы ҡыҙҙарға: «Беҙҙең яҡтыртҡыстарыбыҙ һүнә, әҙерәк май бирегеҙсе» тип үтенгән. Ә аҡыллылары: «Юҡ, беҙҙең май бөтәбеҙгә лә етмәҫ. Иң яҡшыһы, һатыусыларға барығыҙ ҙа үҙегеҙгә май һатып алығыҙ» тип яуап биргән. Әммә тегеләр май артынан барып йөрөгәндә кейәү килеп еткән. Уны ҡаршыларға әҙер торған ҡыҙҙар иһә кейәү менән бергә туй мәжлесенә ингән һәм улар артынан ишек бикләнгән. Бынан һуң бүтән ҡыҙҙар ҙа килеп етеп: «Әфәндем, әфәндем, беҙгә ишек ас әле» тип үтенгән. Ләкин ул: «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм, мин һеҙҙе белмәйем» тип яуап ҡайтарған. Шуға күрә уяу булығыҙ. Һеҙ бит көнөн дә, сәғәтен дә белмәйһегеҙ. Ул ваҡытта шулай булыр. Бер кеше сәфәргә сығып киткәндә, хеҙмәтселәрен саҡырып алып, уларға үҙенең милкен ышанып ҡалдырған. Һәр ҡайһыһының һәләтенә ҡарап, береһенә ул 5 талант, икенсеһенә 2 талант, өсөнсөһөнә 1 талант күләмендә аҡса биргән. Ә үҙе китеп барған. 5 талант алғаны уны шунда уҡ табыш алыу өсөн файҙалана һәм өҫтәмә 5 талант ала. 2 талант алғаны ла шулай уҡ тағы 2 талант эшләп алыуға өлгәшә. Ә 1 талант алғаны иһә хужаһының аҡсаһын ергә күмеп, йәшереп ҡуя. Күп ваҡыт уҙғас, хеҙмәтселәрҙең хужаһы әйләнеп ҡайтҡан һәм уларҙан хисап талап иткән. 5 талант алғаны тағы 5-те килтергән. «Хужам», тигән ул, «һин миңә 5 талант биргәйнең. Бына мин тағы 5-те эшләп алдым». Хужаһы уға: «Яҡшы иткәнһең. Һин һәйбәт һәм ышаныслы хеҙмәтсе. Кескәй эштә һин ышаныслы булдың. Хәҙер инде мин һиңә ҙурырағын йөкләрмен. Килеп, хужаңдың шатлығын уртаҡлаш» тигән. 2 талант алғаны ла килеп еткән. «Хужам, һин миңә 2 талант биргәйнең. Бына мин тағы 2 талант эшләп алдым». Хужаһы уға: «Яҡшы иткәнһең. Һин һәйбәт һәм ышаныслы хеҙмәтсе. Кескәй эштә ышаныслы булдың. Хәҙер инде мин һиңә ҙурырағын йөкләрмен. Килеп, хужаңдың шатлығын уртаҡлаш» тигән. Ниһайәт, 1 талант алғаны килгән. «Хужам, һинең ҡаты бәғерле кеше икәнеңде белдем. Үҙең сәсмәгән ерҙә ураһың, үҙең һипмәгән ерҙә йыяһың. Мин һинән ҡурҡтым да, талантыңды ергә күмеп торҙом. Бына аҡсаң, ал үҙеңә» тигән ул. Хужаһы иһә уға былай тип яуап ҡайтарған: «Булдыҡһыҙ һәм ялҡау хеҙмәтсе. Сәсмәгән ерҙә урыуымды, һипмәгән ерҙә йыйыуымды белә инең бит. Шулай булғас, аҡсаларымды әйләнешкә индерергә кәрәк ине. Ҡайтҡас, мин үҙемдекен табышы менән алған булыр инем». Хужа: «Унан 1 талантты алығыҙ ҙа 10 таланты булғанға бирегеҙ. Сөнки кемдең бар, шуға бирелер, һәм уныҡы мул булыр. Ә кемдең юҡ, унан булғаны ла тартып алыныр. Ә был булдыҡһыҙ хеҙмәтсене тышҡы ҡараңғылыҡҡа сығарып ташлағыҙ. Унда илау һәм теш шығырлатыуҙар ишетелер» тине. Әҙәм улы үҙенең фәрештәләре менән балҡып торған шөһрәтендә килгәс, батша тәхетенә ултырасаҡ. Уның ҡаршыһына барлыҡ халыҡтар килтереләсәк. Ул һарыҡтарҙы кәзә тәкәләренән айырған көтөүсе һымаҡ кешеләрҙе 2-гә айырыр. Һарыҡтарҙы үҙенең уң яғына, ә кәзә тәкәләрен һул яғына баҫтырыр. Шунда уң яғында тороусыларға батша: «Килегеҙ, минең атам тарафынан фатиха алғандар. Донъя яратылған саҡта уҡ һеҙҙең өсөн әҙерләп ҡуйылған батшалыҡты алығыҙ. Сөнки ас инем, мине ашаттығыҙ. Һыуһаған инем, миңә эсергә бирҙегеҙ. Мосафир инем, мине өйөгөҙҙә ҡабул иттегеҙ. Яланғас инем, мине кейендерҙегеҙ. Ауырыған инем, мине ҡайғырттығыҙ. Төрмәлә инем, минең яныма килдегеҙ» тип әйтер. Шунда тәҡүә кешеләр: «Хужабыҙ, ҡасан беҙ ас булыуыңды күреп һине ашаттык? Һыуһағаныңды күреп эсерҙек. Ҡасан беҙ мосафир икәнеңде күреп һине өйөбөҙҙә ҡабул иттек? Яланғас булыуыңды күреп кейендерҙек. Ҡасан беҙ ауырығаныңды һәм төрмәлә ултырыуыңды күреп һинең яныңа барҙыҡ?» тип һорарҙар.
Батша уларга ябабында: "Һезгә хак һүз әйтәм. Минең иң түбән тугандарымның береһенә генә лә нимә эшләгән булһагыз, шуны миңа эшләгәнһегез", тиер. Унан һуң ул үзенең һул ягында торучыларга әйтер: "Китегез минең янымдан, ләгънәт төшкәндәр. Иблискә һәм уның фәрештәләренә әзерләп куелган мәңгелек утка барыгыз. Сөнки ас инем, һез мине ашатманыгыз. Һыуһаган инем, һез миңа эсергә бирмәнегез. Мусафир инем, һез мине өйегездә кабул итмәнегез. Ялангач инем, һез мине кейендермәнегез. Авыру сагымда һәм төрмәлә ултырганда һез минең яныма килмәнегез." Шунда болары ла: "Хужабыз, касан без һинең ас булганыңды, һыуһаганыңды, мусафирлыгыңды, ялангач, авыру булганыңды, төрмәлә ултырганыңды күрдек һәм һиңә ярдәм итмәнек", дип һорарҙар. Шул саҡта ул: "Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Нимәне бынау иң түбән заттарҙың берәйһенә генә лә ҡылманығыҙ, шуны миңә ҡарата ла эшләмәнегеҙ", тиер. Улар мәңгелек язаға, ә тәҡүә булғандар мәңгелек тормошҡа китер.